Jadi lôn baca kitab nyan, mak, lôn baca kitab hana sengaja terbukalah bab fadlul alim. Kelebihan ulama. Ka keu lôn baca, lôn baca, lôn baca kelebihan ulama. Jadi lam até lôn, oh, ma nyoe hana lé tan ulama nyang lôn baca lam kitab nyoe, hana lé tan. Jadi mandum kelebihan ulama, dia itu bertasawuf, ulama, ciri-ciri ulama nyan hana lé peugah haba, ciri-ciri ulama nyan ureueng na ileumèe. Ciri-ciri ulama nyan meunyoe jak dikeue tanyoe sabe barô kalon. Hiup. Hiup kalon. Hana kalon dikeue. Ciri-ciri ulama. Maka lôn baca kitab nyan ka meuteungeut. Maka lôn tôb kitab sigohlom lôn éh, lôn lakèe bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeurumpoklah lam lumpoe lôn soe ulama nyang lagèe nyang lôn baca lam kitab nyoe, ya Allah. Ya. Ya Allah, neupeurumpok, neupeutunyok bak lôn ulama nyang lagèe lôn baca lam kitab nyoe soe, ya Allah. Ka lheueh lôn meudoa nyan, maka lôn teungeut. Tiba-tiba lôn meurumpok salah sidroe ulama. Ya? Lheueh seumayang luhô, lôn baca kitab nyan, lôn teungeut. Lôn meurumpok salah sidroe ulama lam lumpoe lôn tuan, lôn tuan teungoh duek. Jadi na lagèe lapangan bola, leubeh luwah lé lapangan bola. Di ateueh lapangan bola nyan na gunong bacut. Gunong nyan ubeuet, tapi agak-agak manyang bacut lah. Maka lôn duek di sampéng nyan, lôn peugah haba ngon ulama nyan. Jadi na umi, umi dari ulama nyan duek sampéng lôn blah wie, dan ulama nyan blah nyoe. Lôn tuan teungoh, lôn peugah haba. Jadi lheueh lôn meurumpok, lôn beudôh. Ka lôn beudôh, lôn lakèe lom, "Ya Allah, ya Allah Tuhanku, neupeutunyok bak lôn soe gurèe nyang paleng hayeue, soe gurèe nyang cocok lôn meugurèe ngon gurèe nyan, ya Allah, neupeulumpoe siat." Lheueh nyan ka meulumpoe lom lôn tuan. Deungon abu nyang sama, deungon ulama nyang sama. Ya? Lhèe goe lôn lumpoe nyan. Man teungku soe abu nyan man? Gobnyan inoe di Aceh Besar. Beliau sekarang tinggal di Aceh Besar. Salah sidroe ulama nyang hana berhubungan dengan pemerintah. Dayah beugèt keudroe. Dan istiqomah, hana teubiet-teubiet luwa. Dan hana ceuramah-ceuramah maulid. Diundang lé ureueng ceuramah maulid han item gobnyan, diundang lé ureueng ceuramah bak peujabat han item. Sabe lam balè, beungoh malam uroe seupôt lam balè sabe. Maka lôn dipeutunyok lé Allah, itulah ulama yang mirip dengan peue nyang lôn baca dalam kitab Suluk Salikin. Man teungku bèk lé tapeugah haba, duek ju soe nan ulama nyan. Soe teungku? Siapa beliau? Beliau bernama Abu Athaillah. Atau meunyoe bahasa tanyoe, Abu Ulèe Titi. Abu Ulèe Titi neukalon mak, neukalon ayah, gobnyan sabe lam balè. Gobnyan sabe dalam zikir, han teubiet-teubiet luwa gobnyan. Dan tidak ada berhubungan dengan pemerintah. Maka lôn cok kesimpulan, ternyata ulama nyan lagèe Abu Ulèe Titi uroe nyoe. Ya, jadi saya ini bukan ulama, saya ini khadimul ulama, orang yang mengikut ulama.